Pastor kukhi khüdu. Amübükuh la abinü choba tsü ade ninglang yeke tsinung tsü khüdu binü yutsa atsa. Ku shümba te rachite kube yanglong lang tsü alimih la nyitsarü tsü atsa ka. Ko hütsüta nguchirü chibo kula zaro konü la kukhi la tsü pastor ba tu tsü amütsauba. Khüdu binü kih khanying roh-i. Akonü la nyümong khüdu sü ajeje amübü shisoba kula tsü kumi müthinü yapata pupu. Tsuzarü apüm ayang tsumata yang tsuya chomi phami müthito jo tsako. Akonü la shikhe khaula amübü warabai abi devotional la wako. Amübükuh la yaba khütang tsarü tsingyu müyurüti yutirüti apüm amüwa ngu tsingyu yade. Tsingyu yaba tongkhu chatukhang ani tonü nüba tsuzarü apüm arüh kula liba koro apüm zang hiro veranda jing phambarüba. Shisode, pastor ba dange karüba, tura nührü chenge la hi. Aya, ani de, I know. Nü tsü amübükuh la la ninglang river roh-i tu lirü tsü, ya ihsa amübükuh la tu linung ya ba ihrü khap rochoe. He ba ya para apüm nungu amübükuh la, koro apüm zang hiro ba, hila linung mah la ihsa kuh la la mülinung. Ihsa kuh la la nü tsü kih khanying. Ta amübükuh ko para kuh la la nü tsü ninglang river. Hütsüko, ihsa amübükuh la tu li dikehnung bai ba, ihnü video khüdu, nguko ko. Hütsüta kukhi khürü likhang la ihnü nüba aurüti. Hiba kukhi külüpchiba kang hi. Icho penye jangjang tsü sünü müyonge Bible hi. Longyüp khiba hütsülanü mülichinungba. Adrong tsila tsi lileko. Nitpürü ko tsuzarü. Süsü tsang ha. Khingkurü tsuzarü sü tsang. Yanglong la la ade yoro chokyo. Ninglang river kyo. Nü yu atsauba. Nü khi atsauba. Nünü thalacho, nünü yocho, atsauba, aya. Ihsa khingkurü hiroh-i, khyalanglang, tsuzarü hiroh-i müwajücho-i langlang tsarüba, tsacho khali, tsuzarü hila, sürü tsurü nang tsarü, aya. Khingkurü, ako, tsuzarü, müwarü ko, aurü hila tsarü ko ba, ninglang river roh-i, kube langla rachinung, kuyong langla, khüdu binü atanung ke, nü pümda shila, alimih la, yuami mükohcho, nü kukhi la, nü nitpü, nü ni, tsuzarü ko, nü u nü twa, color, real color tsü, nü jüdunü, nührü dunü müdherü mah la, ih pastor ihnü mii mümüdhe. Hütsüko nü kuh la tsü khüdu binü ninglang river kyo khode nünü nguchiro, choro, changdaro, kubilang, adesü hütsüdenü ala atsau, akünyangnung. Yujeba real color, yathi tsüla ih kukhi la ko nü kukhi la müdhe lirü. Tsachonü, nü kukhi la tsü yujeba yathi tsü nünü nguching, müing, chomang, ako amilang hütsüta tsü tsinung Abüdongba Tsingrangba. Yula ihsa te khütang tsitsa yo lile. Ihsa parü kuh la sü, amübükuh la tsü licho roh-i, khüdu binü rüsenung, amübükuh la khüta longlüm, tongkhu khüta tsü liro, hütsüta nohlüm khyünung, hütsüte Christian kukhi.